Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya dimana Anda berada, apalagi di channel keluarga kali ini ya, pada di para pejuang kita berangkat melaut di siang hari sore harinya. Ini sudah persiapan para pejuang kita aktivitas berangkat melaut ya di yang menjelang sore, saudara ya. Inilah para pejuang kita puluhan, bahkan sudah ratusan para pejuang kita sudah beraktivitas ya, sudah di luar pelawanan atau beraktivitas di pantai, sudah di pelabuhan, saudara ya. Ini sudah lepas dari pelawanan, ini sudah beraktivitas, saudara ya. Para